Mi mexicano me dijo que si no me pongo las pilas a hacer comida mexicana, que ya basta mucho de pura pupusa y pan relleno, comida salvadoreña. Me dijo que ya, que me ponga las pilas porque si no va a buscar una mujer que sí le sepa cocinar mexicano. Y pues yo no voy a permitir que mi hombre se vaya con otra vieja, no. Yo tengo que aprender comida mexicana, porque este hombre no se va a ir tan fácil, muchachos, no. Miren, aquí ya estoy haciendo las papitas en salsa verde, para que mi hombre no se vaya con una vieja que sí sepa cocinar. Aquí te vamos a hacer la salsa verde también. Así me dijo mi hombre. ¿Y saben lo que yo le dije a mi amiga? Mandalo a comer mierda, le dije yo. No permitas que un hombre te hable así. Si tú quieres, cocina, le dije, no, pues que se busque otra, saco. La mujer que cocina mitad y mitad, la mujer que trabaja y es 50-50, si quiere cocina y si no, no. Así que mi gente, no permita que un hombre las trate como sirvientas, porque no somos sirvientas, ni la madre. Y esa vieja que dice, ay, yo no la cocino, yo no soy sirvienta de mi marido, que te cocina tu mamá. ¿Ustedes qué tienen en la cabeza? ¿Caca o qué? ¿Y quién les dijo a ustedes que la mamá es sirvienta del hombre? Del hijo. No, mi gente, la mamá tampoco es sirvienta del hijo. No, aquí la única sirvienta es uno, por boba. Ustedes no puta, hombre, me va a quemar, o sea, no, ustedes no permitan que el hombre la trate como sirvienta y tampoco dejen que el marido crea que la mamá es sirvienta de uno. No, el hombre también puede freírse un huevo. El hombre que cocina también, ese vale oro, porque ya no hay de esos, mi gente, ya no hay de esos. Ahora no, ahora puros hombres que aparte que quieren que la mujer les dé mitad y mitad para todos los gastos, quieren que la mujer les lave esto, que les planche, les cocine y todo. No jodan, ya no estamos en los siglos de antes. Ahora sí es 50-50, 50 en la cocina, 50 en todo, papito.